ase etu na. Light off koise. Light off koise. Light. Bishi thakbo la time. Hello guys, welcome back to my channel. Aji ekta khobor dibo koina etu video banai di ase. To ami khan sob para jani ase, windy season tu start hoi jaise, aru Dimapur aru Kohima khan nishina khan te tu ekdom hawa mari ase. As per the source, ami khan khobor pai laga hisab te aji Kohima te near Raj Bhavan Stadium laga osor te hawa mara time te ghas eman dangor giri kena gari lagaise. Etu kila nohoi kena electric wire bi lagai kena enka thakise koina ami khan video te bi dikha paise, apni khan bi video ekbar sai sabi koina janai di ase. Truck pura ulai jaise etu na. Light off koise. Light off. Lak pali pali olop pura nai. Ami khan sob para video dikhise, it's very unfortunate. Enika windy season te it's very unpredictable ase. Ami khan khobor paila hisab te kun bi injured hwa nai koina khobor paise, hoile bi properties tu loss hoi jaise, gari khan bishi damage hoi kena ase. Apni khan sob para jani ase, last time etu Dimapur te bi bishi dangor incident ekta hoise, ghas bishi giri kena manu laga gari khan bi bishi biya bi kuri dise, manu jokhom khan bi paise supermarket area te, tate ena kurina ghas khan bangai dise. Etia tu to enika alag alag jaga te bi enika hobo pare, enika windy season te. To enika time te ami khan gari chola manu bi gari parking bi thik thak jaga te parking kurina rakhile etu bishi bhal hobo ami khan karne, aro public khan bi bera time te bi hoshiar kuri kena beraise koile etu bishi bhal hobo koina apni khan sob ke janai di ase. To aji la video to imane ase, apni khan etu video to informative lagise koile sob manu ke share kuri dibi koina janai di ase. Till then, take care and stay safe.